На 12 стоящих мебельми. Карташку мы хотим. А? А теперь он А чунги пекин дагыр. И на болдыр дубал. Я. Сеслернин сахтол на сеслернин. Енді олар бұлдырдылар, білесіңіз, балайшықлар бізден сабақтан берлі андайық. Енді олар дедлер біздейік батутта, тікіран шықтайма. Сыжақ дегіл нас? Песлеріңізден мұхайт олыңыз, назлы? Песлеріңізден мұхайт олыңыз? Кереханы чықмайта қаты еқтір қалі байынды. Назлы ебаш? Олар енді о қадар болдырдылар, анда сабақтан берілі біз анда аяқта. Біз да елімізді да ұзақ, біз мұндан дегі өліп. Қайдан келдіңіз? Бек олардан. Это қайда ол? Құрман қызы бас. А, все, все, все. Да, ұзақ қолмыш. Сейчас в дороге выспаться и все. Осман, давай уже чекбалам. Где ты говоришь? Ну, его тоже не выгонишь. Кирихан Зорнин, это хаты ёчма. У них такие костюмчики красивые, машалы. Аркая тиме. Конечно, чехол лерки бы. А, аркая волна тиме. Это три девочки ваши все, да? И брогланчик, да. Учиха с броглан. Она ешь футболка не ноглан, без мчехола, это хаты ёхан. А что такое? Болдурду, энд, болдурду. Батарейка сбитая, да? А, все, батарейка тоже иногда садится. Яши, Назли, ядцы вали. Эти батарейки не садятся. Назли, гузель таймах, Эльмаз. Яваш, яваш. Феслерден мухает он, феслерден. Йо, кирик меч хармая. Мухает он, яваш. Осман? Осман? Кирихан Чхпула моя сияты. А сам ты вот отойдет. Эльмаз Джихчик на степи, я ваших там Кирихана Басманес. Я боюсь, что мне через эти разряд колора. Вот здесь прыгала. Вон Баоня, он дает самый. Это сыр петлов у вас по блютусу, да? А? По блютусу она. Сколько денег такая стоит? Где-то бурбочек он, болеет, какие? Ну, идем, если там маленькие детки, идем посмотрим. У Балачи чем были, Глинмек, чем бунда были? Батутлар қойдылар азбарда. Олар пек болдырдылар сабақтан берілі енді. Біраз шығай келінмек те керек. Аркай олмай тиме, олмай аркай тиме. Гирихан чықты, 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 чықты. Хатты жеуна ярдмейді. Бағыны, Гирихан ғарып өле болдырды, он та хаты ең әнді. Мұны, мұны, о, мұны, чықай, чықай. Ой, кейшін өпек болдырды. Сөл әлі. Сіжақ дегіл? Мұхайт олыңыз, ебай чықтан. Қана, Гирихан шықтан, Гирихан. Қана керек? Тимен ұзы ұзы түсін, Азла. Чекме оны. Тимен керек қаны. Ұзы түсін. Ұта! Қанда ұзы керек екен ұнады. Ой, ебаш, ебаш, керек қан, ебаш. Қатече! Ох, сен де күті о. Қанда күтейсін? Қатече! Олмай әнді? Олмай. Асын олия. Хадия, зим без горшка, моли. Буду сарыши делать, зим. А то нам даже нечего. А бурбарка пьется.
Назар, какая Тимина? Надо ехать в мою область. Тимин, хотите? Кенардан чекаль, я хвач мандаса. Эй, арка я Тимин. Эльмаз. Эльмаз Тимин, зарка. Уж не лар был дрожал, Кларисан. А, ну без машины сидит там. А синий телефон. Синий телефон на экране. Эй, аркая тиме. Аркая тиме динерса. Көтерем кепи. О, нас нолар олача. Я вам хочу. Бекресек бишо олмаз. Затучила же? Штапларны залда қалдық? Скинем чудик, фотографируем. Момент встал. Кузель, легендин. Олар нен севдеши. Осна, осна. Отойди, уходи, уходи, а то он еду такой. Пошма! Баварики, казварики, выходим! Давайте все на выход! А, бандасырай! Все на выход, баварики! А, бандасырай не надо, да? Назлы, гелиз бунда, хатиджи! Эльмаз, хатиджи! Балыши, я говорю, все выходим! Хатиджи! Назлы, эпси, чихай! Бюклер ши не гирды! Чихмай, дедлер, кучуклер, чихай, эпси! Давайте, давайте, выходим! Хатиджи, Назлы, Эльмаз, Кирикан, чихнес! Бюклер гирды! Кирикан, незин, чихпуламайсын! Кель! Давай! Кель! Тизо! Яваш, екілманыз! Ириночка! Идем, Ирина Татарка, идем! Пойдем, уезжаем! О! Балабанлар пека туайлар! Ириночка, идем, идем! Яваш, Тан! Ой, а бұл батыту мен бегенмедім, чөді, бұнда пек чоқавлей ерлер бар, асан. Назы, мұқай толыңыз. Thank you.
Шекерден мен сем. Назы істеріді. Келін салайық. Кегері қамбақ? Назы епалар? Білмей, қаш? Дор дәне? Дор дәне. Бабасы келден үшкен астаса. Анам келді еш. Бұл еш. Келден үшкен қамбақ келден. Шекерден? Она моя лаза. Была казак балла. Слышат ли? Моим балласом слышали вам? Я Гериханда. Что сказал? Я у него. А Шайжан или Шайжан? Шайжан, бегли, бегли. Бегли, эмбаранди санавельди. Бегли. Эмбаранди санавельди. Дёрдани. Ал Герихан. Бар ал Герихан. Берніз Герихан эмбаранди санага. Тохтаныз, тохтаныз. Ережек, ережек. Барныз отырмыз мұндашын. Бар отырашын. Вы снимаете, да? Шекерден памучук керек айтмак, назы. Шекерден памучук. Ты бу тараптан кунеш пекерамы. Не он добитый.
Себе клина за минуту бахаем, баба не пей. Назы гирикам бегенден лезетли? А? Пек татлы. Баба не енде тулет. Мен бердім ақшасын, қана ауыр. Езетли, Кирихан. Бекендім? А? Севейсін оны? Нас нога шай бақымыз, нас нога шай. Пек татлы өле, Кирихан? Япши өле? Данкетер. Что с нас? Данкетер. Данкетер нас у нас бордине. Данкетер нас. Да. Пек беген до него сауна. Данкетер. Давай. Хотите беген до него за нас бугун? Беген до нас бугун кибизм. Кизентемазы. Кезінтімізні. Елмәзік кезен бегендің қызым? Яш қычырма, олар аннамайлар. Олар аннамайлар дегір, оларда шынде ток йоқтыр. Бозылды бішілері. Шырмазу сана да берді. А вы не вода? Ба, шын керекәне, нашын кетірзек. О, онда, онда бау. Боджек керек доғыру айтма. Оле керекән? Еді орым жек, ама орым жек дегеледі, бұ жек еді, үште үшіп келді. Сіз бегендіңіз бүгін кездіңізі, назлы, назлы? Гүзел кечті вақыт? Сен бұтын муайлифлерінен бүгін таныш олдың олары, керчекте көрдің, өле қызым? А, қызым, әнді сен танысың кімін кім олдығыны? Әнді сен... Назлы, енді сіз бұтын мүэліфлеріні танысыз, өле қызым? А, қызым? Әпсі кітапларда яздар сізде. Қол қойдылар өлем? Әбілі бақ, ем мен епайым, бөлі топлайым, ағызына кіргенде япшымасын дей бұшқары. Қызым, оқар кеп өле қызым, өле бияз, еміш ажық. Да? Әлі сен бұны сұлаттың аман? Он что, ну ноги кабли моя? Ну, буду мне нашаем. Парсеть. Тау. Пек лезет ли мим бегендам? Хазам, верь мне, сына бундан ал пепаем. Багнас была чехлар на сно. Им шаджих. Ой, тут, тут, Ильмаз, тут. Махазам. Ма, тут абуно? Сына, я обши близнич не пармахлана. Сен олары сұлаттың, қызым? Мен да. Керек месе де сұлатма? Мадан, ма. Ах, Кирихан, енді бетерді ұчып кетмесін Кирихандан, назы бақ. Енді мен де сұланды, менің мәлім де сұланды, енді мана да япшыма бұшылады. Мана бақы, бәрі қапаны ең. Ой, елама, елама пармақларына. Ярысын сына, ярысын мана. Енді бала жықлыра сөйлейік, енді бітті өлі қызым. Ерші енді бітті. Енді біз қайтыңыз. Көрі, Назар. Назар ханым. Қандайсын сен? Көрмейім сен. Қатеже ханым. Сендегіштердің ай қапчықларын? Кереханның янына. Қапчықларын дегіштердің? Кереханның янына. Енді олар пек болдырдылар. Сатқач, сатуч? Сатдорт олачақ. О, біз саталтыдан берлі аяқтайық. Мұнда келмек үшін саталтыдан берлі біз аяқтайық. Енді біз қайтамыз еге. Қатыжы не пас? Ана, ана. Ела бі қайсы?
Ваш, yıkılmamışsın dayı. Anam, bana olayım. Bu basılır galiba pekindiler. Onların... Yavaş, Интересно, как тут берем. Эльмазчик болтый. Инде эльмазчик болтый, да, инде экранчик. Чем принцесса? Принцесса Лария Рамазлана, она? Шарах не халнес, я возлюбил. Тел бахтар, не шучу, тел хвай. Шарах не халнес. Инде эльши биты, без хайтамы сыве, салах не халнес, балачик Нас захотят живи эльмаз, оле болтырдлар. Салах, ташая балачик харлёк. Bizim videolarımız baktığınız için çok sağ olun. Ne güzel. Pek çok like. Siz söylersin? En uzak tarafa yumuşak yeri yunus otura. Anda. Келіңіз. Ядырдың, ядыртасын. Кириган ұйықлап қалды бізде. Бұл біз әліден балачықлар еве келіп оламады. Тими-тими ұйықласын. Назы қызым қандан біз қайтамыз шыны. Ашанда. Йоханда бар мы шедок без бога на мутун? Варанда, китап. Тройняшки. Что было, джихвар писали данные? Варкит, ми вас у них вас. Без бога на заханда бар мы шедок хазам, на за. Без бога ханда бар мы шедок. Китап? Ярмалығын ауыля бұсын? Китап ярмалығына бармышын көре қызым? Бірінші китап, бірінші қырымтатар китап ярмалығына. Сына сізіне бегендіңіз? Торт ашадыңыз. Батыстыларда атлақладыңыз. Шиырлеріні айтыңыз. Керейхан қарып болып болдырды, ұйықлап қалды. Бейдім жүрді. Елмазчик та болдырды бақ. Шыны біз қанда келдік, ашана келдік, чүнкі бізім елім. Ана бақ, мен кафе де отырайым, мен де ашымында дұрпи. Шыны ашайжамыз, сон қайтажамыз сөйбе, өле қызым? Қайтамыз. Қайтмай жамыз? Қайтамыз. Я не апай жамыз, қанда ұқлай жамыз? Бұнда ұқлай жамыз? Ашанда? Назы, сонна сен чок ені китап көрдің қызым? Оларын чоксу бізде евде бар ама, оле қызым? Ама кені біз таптық ені китаплар, оле қызым? Чокшеді аз. Ярысы бізде евде бар, оның үшін біз. На қадар китап біз алдық? Оны еве келсек бақарық, оле қызым? Доғырысын айтқанда китаплар... Ребята, пек ужасные гули, да, китаплара, ма? А тут сани е. И викельсик бахар. Масан сундячи бахар, мы с нас китаплар на алдах, оле, кызым? Маса? Чунки без улар тез-тез алдах, анда адам пек чокады. Хатиджа, кызым, я сен бегендым, кызым? А тут да. Я бегендым, бля, сын. Не, я сен бегендым, ана сын. Ана, онжа, ойнама. Китап ярмалығында сен нені ең бейді бігенді? Ана, бұл не? Нені бігенді мәлде? Сөйлі мәлде? Сен бігенді насыз ұқыл ерлайлар ойнады. Концерттің бігенді мәлде қызым? Балачық қарпек өзір ерладылар, ойнадылар. Мен сен бігенді білесіз, қайсы мен, қайсы бақшыштының мәлде? Қайсы? Қатичи доғыру жебапны берді балачықлар Виона. Қалуба Фиданчық мерк
Бақшыш берділер, ле, қызым? Бақшыш не еді о? Мен де бақмадым, бір китап. За календарь кебе бүші еді о. Да, бақмадық. Еве барса, бақа жамыз, ле, қызым? Мен бақтым, анда еді. Мен білмейін асады, анасанда. Сұрдылар, майданоз сөзі, ана тілінде насын ол. Жетеп, Петрушка, ана тілінде насын ол, жақ? Сен майданоз дедің, дұры. Пек доуру, хатиже пек я ваш сөйледі. Мен тап қорқтым. Сен ұмазым көтір бекіл бұқыз жейді. Мен тап қорқтым, хатиже ернешіне башқа балачық бар балачық баш. Аментеш. Доуру. Оле, атик олма керек. Ерші дямын бірінде еліні көтермек керек ерші. Мен білем, мен білем керек. Ама, обыр екі сөйліні біз білем едік, оле, қызым. Мен өте Тем же айтман. Что у меня? Хотя не нет. А кутердум он нас взяли. Ой, сезны эпнызын бахшиши. У меня бахшиши. Тапча. Олега зон? Да, не на бегин гусан да назад. Он не лим. Хатиже, тохта, бурдаха. Хатиже, йог, йог, тохта, хызым. Ама бег чок китаплар бар, да, олега зон? Бег бегин гусан да. Не на. На самом да. А, доғру, доғру. Қозайдың каналы бізе Нинкинчан мәжмоларыны екі дене бағышлады, оле қызым? Сағы олсынлар. Осы беймыз. Ана, мендан бегенден насық қадар. О, Нинкинчан журналы мәжмоасы латин альфабейін жазмыз. Біз ногрені жеміз назы. Сөлемім. Сана ұғретті жем. Ана, білесі мейі? Сөле. Мендек бегендім. А мені ось є. Чок-чок-чок-чок-чок-чок-чок китап. Ана, мені ось є. Білізіңіз, балачықлар, онда керчіктен пек чок китап еді, оле, қызым? Ну, бізді әде қаданы бет алжем. Назлы, я о китапларыны епсі бізі олсайды, бізім олсайды, епсі, оле, қызым? Назы яқшы олар еді, оле, қызым? Айры бір одасын, біз күтіпқане өзімізе евде епарадық. Әнді сен көзі. Евде күтіпқане апардық сон бесі айыр өле қызым қырымтадар. Қырымтадар күтіпқанесі. Ааа, китаплар әуле керек қоймаға бұл бірге. Дерек қан кірсен асыл ғырып, бұғғыз епарып сөйкіл. Ерек қан, себе китап оқымайын азылы, не өле айтасын сен? О бала өле болдырды, юқлай. Анда дан кімнен біз таныштық, Назла? Наз кім сенен? Мен сізі Зира, Виарзы, Зенединовлармен таныштық біз анда. Не айет. Оле, ұзым? Қызшықларын. Бізге бақшыш жоладылар. О, доғыру, бізе түркче язылған китаплар елаған еді. Шымнесе біз алдық? Ана тілінде. Ну, дүндегілі осы, екі күн әвел. Шындесі біз барды, Қырым татар тілінде алды китапларыны доғыру қызым? Ама мен сені өгірет жем қызым, латин альфабесінен да сені өгірене жем оқымая. Пек қолай асыла. Шынсе әңгірісше өгіренесің, оған атика әнжік бензей, ама үште башқа жәті кірі. Ана, мен өші. Не жүнсі не өші, сен өлі пек. Пек болды өлдің, өлмәз жоқ. А, Эльмазжик. Эльмазжик, я сен не аптын анда, хана сөлемін анда. Сен де шиыр айттын анда? Хасы шиыр жүгін айттын? Леля Мамутаван шиырын айттын? Бақчамызда не гүзел? Бақчамызда пек гүзел, түрлі түстел. Унутым менен, хана сөлемін. Бақчамызда түрлі. Дүлбер, түрлі түсте чичеклер. Хатиже, я сен қайсы шиырын сөйледің? Тоқта, тоқта, Эльмаз сөйлейік. Сөйле, қызым. Хатиже, сен қайсыны сөйледің, қызым? Бақшамызда бек түрлі түсті чичеклер. Бені ясымас малы, салшалы ле гүлгүлі. Гүлгүлі лимон чичек, сулама ақшамы. Тоқта, Хатиже, тоқта. Сон? Тоқта, Хатиже, сен өзің. Да хочу же чечеклем, сами е и милосанку, и дома и мне сюда нет, я
Yaşasın bizim millet. Yaşasın bizim millet. Nasıl güzel sözler var lan. Yok unutmadı. Hatice. Bunu unuttum. Balacıkları siz bilirsiniz. Biz ana dilinde. Ana. Hatice. Ana. Siz bilirsiniz balacıkları onlar pek boldurlar. Çünkü biz sabah saat 6'dan beri ayaktayız. Çünkü biz bilirsiniz o Ахметчиде. Ахметчид şehrinde oldu o. Kitap yarmalığı. Biz ise büyük onlardan kelimiz. Saat 6'dan beri biz uyandık. Ve onlar pek boldurlar. Kim boldurdu? Сранин. Ахметшер пек дурбен. Немесетім айтмаған балачықларға. Біз ана тілінде шиырлерін әзберлемеге пек севеміз. Біле қысың? А, да. Ана тілінде шиырлерін әзберлемеге біз пек севеміз. Біріншіден. Екіншіден біз ана тілінде пек чоқ шиырлер білеміз. Біле қысың? Назлы олары бір күнде әзберлей. Хатиже бір бүчік күнде әзберлей. Біле қысың? И білесіңіз, олар керчіктен севелер әзберлемек. Илмаз жықты бізде бір-екі күнде әзберлейін. Шыны біздан чоқ қалдық ені кітаплар, ені шиырлерінен өле қызым. Баха жамыз олары. Ве әзберлей жеміз қысмет олса. Тата шапе білесің ба? Bizim Girikan ise yuklay bala çıkar korkunuz. O pek boldurdu. Pek boldurdu. Şimdi yuklap kaldı. Şimdi şimdi biz aşacağımız ve kaytacağımız evi. Tez yürü var bala. Nerede akşam yazım var arabada? Ben sana veririm. Ablardan almasın. Karamelki de. Дорт-то не алмазы? Смотри, есть малина, клубника, либо чисто сладкий, либо яблоко. Есть дыня, маракуйя. Смотри, вот сладкий Bu nasıl? Bu na ne suyu? Bu... Ver bakalım üstünde yaz öyle. Ha bu armut suyu nasıl? Bu... Görmüyorsun roza, bu gül, roza. Bu kivi. Bu kivi. Ha mehta, mehta. Çok da son, aşağıdan son yaşa kızım, şimdi başını bekleyin. Ha mehta. Açma şimdi yaşa elim azıcık. Hatice, Hatice yürüyen de senin kızım. Енді сіз отырыңыз, біз Хатиженің кетейік. Ақанда. Бір, үшін керек, бекленіз. Не. Біз абырда. Елмазды келсін, назды қалый. Ақанда сексі бірсында біз. Бұнда. Ага. Дондырма алачамыз. Бияз суйна алачамыз, бияз суйна, шоколадны алмачамыз. Йоқ, олмай, құр бияз суйна. Менің бұбірлерін бекенің, мен бияз суйна бекенің. Оншы қызым, келін бияз суйна аша? Сон сен оның бекенің месін, оның үшінде боялар пек чоқ қызым, анай сен? Яқшы. Я кеме бешіншіз? Керейхан ұйқы. Керейхан ұйқылайды, кеме бешінші? Бешінші сана. Аман аша аман зама, ялай жамыз. Ялай жамыз, яваш шықтан, яш, Керейхан. Тұт, қызым, тұт.
Шоколадный? Шоколадный? Бясуин, эпсин бясуин. Чунки мена он обрнен беген мен капсу. Ананасовый? Девушка, ну дайте один ананасовый. А варба банан вар, вар ананас, вар не хавун. Ну хавун герек мей? Ангисы? Ананас, я беген мей сен. Банан, банан, банан. Банан? Да, банан. Один. Две гульгулю. А гульгулю бахнас сою вар. О, джилек сою. Я беген мей сену на эльмаз. Блин, минуле не ринкли сюда не бегин, мим не чундур порвал. Яши, и один клубничный тогда. Эльмаз бундагель. А где тут хазама бунуда, их тыр мама. Ай, их ладжа, чемюли яптам. О, япмали, их лыршин. Яла бахсах, то бугаз агырмасын. А это такая пломбир, баба. Пломбир у нас у Леды, пломбир. Ага. И пломбир, да? Йок, йок, все, так, хач ты не алдах, он да, все, уже четыре же. Барди не ванильный шоколад, уля, хотим? Я лайпа махзым, я хурхаем, я шоколад. Ихтырма баху ярамай тут. Тохта, Эльмазюк, я ваш гузель тут хотим. Что из гузель? Бардаха, меня ахчан снула. Не да, Наладжан. Хорошо. Не, шш, где ваш? Тереха, мана месель табы на алдым, а шамасаны сабле. Ирисын, соны шарық, чүнке пицца дамын келді. И вейфер, вафелька, бля. Менде зарядка бітті. Ну, яшы, оле бітті и бітті.